Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulime ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita ana pauluan. No apay, ana apgad ti baybay. Idi unana apanawen ubing, mapmapanpay dagiti tattao iti adayo a lugar tapno laeng makisinno katda kadagiti produkto da. Iti daya apaset, aglaplapusanan da iti asukar. Idinto ta iti laod apaset, kat aglaplapusanan damet iti asin. Iti maysa nga aldaw, kat. Kakadwa, adun dagiti naramid tayong asukar. Aglaplapusanan tayon. Ano yung? Netaramidon tayo kadagiti asukar. Umay dagiti tagamyanan apaset. Ket makisinukat da kadagiti produkto da. Kas kumay iti mais, ken daddo mapay a prutas. Nasayaat nga rod no kasta, gayem ko nga ano yung. Masayang laang dagiti sinako nga asukar, no saan ang masukatan iti sabalya produkto. Wen gayem ko nga umak. Ado pay dagiti unas amula tayo, asaan pay anaani. Madadael lang dagijay, taadumot ten dagiti naaramid niya asukar. Urayan tayo nga rodan dagiti umay makisinukat iti produkto da. Gayem ko nga ano yung. Asawak nga ano yung. Basit lang ang dagiti na isukat nga asukar kadagiti mais nga inyag dagiti ganggan na at. Ay, asawak alimyang. Napuno iti asukar di kamarin. Iti saan nga agbayag, madadaal dan. Ay, pampanunutek no niya tirumbang aramidin tayo kadagiti sinako nga asukar. Asawak alimyang. Saan nga min analapdan dagiti tattao tinagmula iti unas. Ado pay lang ang dagiti unas asaan anaparaspas. Rumwarak asawak alimyang. Kasaritak tigayom ko ani umak. Rabiin, asawak nga ano yung. Amangan no makasalaw ka pa iti narungsot nga ayop iti dalan. Agan an nadak. Napatag ti baga kitigayom ko. Isaganam ti badang, kantilin ti apagsilaw ko iti dalan. Kakadwa iti daytoy akalaong. Agtitinulong tayo amang bagkat kadagiti asukar. Tada tayo mati dumayo ang makisinukat iti produkto na iti amyanan na pasat. Umak! Inaramid min dayta. Naggapu kamin kadagiti nagduduma ang lugar anak kisinukat iti produkto tayo nga asukar. Anya? Nabannog kami na magmagna. Nasaksakitan ti bagbagimi. Iso asaan min ang mabagkat pa'y dagiti sinakong asukar. Anusan tayon tirigat kakadwak iti daytoy akalaong. Makurkurangan tayo iti makmakan. Kat daytoy lang ti pamuspusan. Tapno makaraman tayo met iti sabalya produkto. Agtitinulong tayo kuma. Ay, nagpigsalaki din ti panagurok ni Angelo hay gantay. Nakaunat dagiti sakan iti sakaanan ti bantay. Kasmet la bantay ang nagabay ti gurong na. Sapay dito'y igid ti baybay ti kanayon na pagturugan na. Makariingan ni Angelo ay gantay. Una yung anagtakal di tatao. Ano yun? Anya ti aramidam dito'y abay ko. Nalabsan ka ngamin ang nakaturog. Taan naggapo iti purok. Kat kinasaritak dagiti kakadwak nga aramid iti asukar. Kasta ka di. Anay ko. Naggatol ti entero abage.
Anya nga insekto tinangkagatkin ka, ang ngalo. Jak amo ano yung naarsagit ngamin ti kodil ko kadagiti insekto. Tumapugak iti baybay taag di gusa. Nakasaritak mo tindag iti taga-kalaong, ano yung? Umanamong damit at tumulong kada tayo ang makisinukat iti produkto tayong asukar. Gayem ko nga umak. Agkurkurang tayo ti asin di ti lugar tayo. Damag ko nga ado ti asin iti balasyo ti baybay. Ha? Wan nga agpaiso. Asin ti awan kada tayo. Gayem ko nga ano yung. Makisinukat tayo ti produkto tayo nga asukar iti balasyo ti baybay, gayem. Sige. Makitinulong mo't dagiti lalaki akakadwa tayo. Tapagimbagan tayo matlaang ti amin. Ngam, at parikot tayo. Gayem ko nga umak. Anya day ta? Gayem ko nga ano yung. Kasano ngay ang makadalyasat tayo iti balasyo ti baybay? Ha? Ha? Wen, amukon. Kasaritak ti higante ani ang ngalo. Apay ti higante. Gayem ko nga ano yung. Anya ti aramiden na. Isu ti aramiden tayo arangtay. Tapno makadalyasat tayo iti balasyo ti baybay. Anya? No agiddan ni ang ngalo iti tinga ti baybay. Dumanon ti saka na iti balasyo ti baybay. Wan nga agpaisaw. Gayem ko nga ano yung. Kasaritam nga rod ni ang ngalo. Tapno matulungan na tayo. Sigurado ka kadi iti dayta apanggap mo, asawak nga ano yung? Wen, kasarita kita mo't laing ti higante. Awan ti asin tayo, kat kasapulan tayo mo't dayta. Mayat dayta na panunot mo, asawak nga ano yung? Ado mo't dagiti nagduduma a produkto nga adda kada tayo. Ngam tilaeng asin ti awan pay. Naamwak mat kadagiti dadduma akapurukan tayo, nga ado ti asin ije balasiw ti baybay. Kasmut laeng kada tayo nga aglaplapusanan iti asukar. Ado pay dagiti sinako nga asukar iti kamarin. Agtignay ka nga rudan, asawak nga ano yung. Amangan no saan mo amadanunan ni ang ngalo ije baybay. Sana pumanaw da iti igid ti baybay. Ije ti pagparpariiran na. Hala, saan nga rudan niyag bayag? Mapanakon. Gayem ko nga ano yung. Mapaitan sa. Tawan na ang ngalo dito'y pag-istambayan na. Sa dino nga ta tinagturongan na ang ngalo. Nalakalang ang masarakan ti higante. Kaputa nagdakkel. Ha? Kadit ti sapulan nyo. Ano yung umak? Wen, gayem mi nga higante. Napatagti kagaramikan ka. Makatortoro ka. Gayem mi nga higante. Mabalin ka di atulungan na kami ang makabalasyo iti baybay. Anya ti aramidan nyo iti balasyo ti baybay. Idalyasat mi dagiti produkto ming asukar. Ang ngalo. Anya. Aglaplapusaran kami iti asukar. Ket aglaplapusaran mo't iti asin dagiti adda iti balasyo ti baybay. Makisinukat kami kuma. Anya kuma ti maitulong ko. Iyon nat mo laeng dagiti gurong mo iti baybay. Ket isutirang tayo mi abumanlasiw. Kasta ka rin. No umanugot ka, ikanta ka iti gunggunam. Kaano ti kayat yo apanagdalyasat iti bangir nga isla. Inton bigat mo't laeng, gayem mi nga higante. Ala, umay kayon tungarod dito'y igid ti baybay inton biga. Naurnong tayon dagiti sinako nga asukar. Nakasagana kayo ka din amang idalyasat kadagiti asukar kakadwa.
Nasayat nga rod, no kasta kakadwa. Ay, tumulong kami mo't ababakal. Ay, saanin nana? Da kami latan na lalaki ti agdalyasat. Ay, kabaulan mi mo't agbagkat, umak. Uray bakit ako nakit kabaulak pailaan. Doan niya, ti kabaulan nyo alalaki. Kabaulan mi mo't ababae. Saan ka day, kakadwak ababae? Ay, wow, nagpaisulita. Tumulong tayo mat kadagiti lalaki, nga agibagkat kadagiti asukar. Alang nga rod, da kayo babay. Dagiti lang kabailan nyo ti bagkaton nyo. Tumapog akon iti baybay. Kat iyon at kon dagiti saka kapag talaytayan da. Ala! Agsagana kayo ni kakadwa! Inyon natin niya ang alot isa ka na kakadwa. Rugyan tayo na bagkatan dagiti sinako nga sukar. Da kayo mo't babae. Dagiti lang babasit asakot isusuunin nyo. Di ka madanagan, ano yung? Ang moment yan aramidan may. Asawang nga Noyong. Sumurutakmat. Tumulong ang kada kayo. Anya? Kakadwang ababae. Adda inaramid ko adikan. Nga isa ti pang susuon tayo kadagiti sinako nga sukar. Tapno saan masakitan dagiti ulo tayo. Anya pailaong aramidan nyo. Tumalyasat kayon kat aramidan nyo. Arangtay dagiti saka. Kakadwa! Agsasaruno tayo amag na! Kat umuna magtayin dagiti nagtuma! Umak, adayo pa ititalya sa atin tayo. Pasit langin niya, Anos. Nadagsan dagiti sinako nga sukar. Gayem ko nga Noyong. Nabannog matan dagiti kakadwa tayo. Nadlaw ko matay ta. Kakadwa! Agina na tayo pailain! Ibabayad dagiti binagkat yung asukar! Agina na tayo matupay, kakadwa. Numasapol yung titanom! Adda kanyak! Umasidag kayo laing kanyak, kakadwa! Asawak nga Noyong. Adda ka dinadlaw mo kadagiti sako ti asukar. Awan mo tinadlaw ko. Apay aya? Nabutbutan dagiti daddo maasako. Panagkunak. Ado tinaragrag nga asukar kabayatan ti panagdalyasat tayo. Anya? Sayang dagiti asukar anaragrag. Saan mo't anasiputan nga adugayam tinabutbutan asako. Ala, kita ek dagiti sako anabutbutan. Nasken amapulatan, tapnosan amasayang dagiti asukar. Nakabalasiw kayon, ano yung? Ikagumaan nyo ti makasubli adagos iti lugaryo. Di ka madanagan, ang ngalo. Apaman amay sukat mi dagiti asukar mi iti asin. Agsubli kami adagos. Nakasaganan dagiti sinako nga asin. Agyaman kami, kadagiti nagadunga suka. Awan ti asin mi. Isuan na panunot mi nga isukat dagiti asukar mi kada kayo. Agpapada tayo laang ano yung asukar man ti awan kada kamay. Ala, naitid mi meten dagiti asukar. Ket bagkaten mi meten dagiti asin nga idalyasat iti baybay. Sige. Gayem ko nga Noyong. Nagadun ti abasto tayo nga asin. Wen gayem ko nga umak. Kartingan tayo ti magna. Amangan numatangan na ang ngalo. Adda karkarayam iti bagik. Maaryo. Ay! Di kang garang ang ngalo. Amangan numatinag kami. Hindi mapaspasamak gayam mi nga higase. Anay ko! Adda ng kagat kanyak. Kartangan nyo ti magna.
nagado ako ton. Kat sursurutin da dagiti nargreg nga asukar. Jakon maanusan. Tumakder ako. Di ka tumakder! Matinag kami di may bayan! Kagadwa, naisalakan na tayo na ang galitipan na kalmas. Saan nasalak ni pandagiti asin na sinako. Naibukbog dami ni Tibaybay. Awan na bati ka dagiti sila ako nga asain. Nagpaisaw? Asawag nga luyong. Sinurot dagiti nagado ako ton dagiti naragrag tayo nga asukar. Kat dagiti guton tinang kagat kini ang ngalo. Awanin ti maramidan tayaw. Naibukbog dagiti nagado nga asin ni Tibaybay. Limyang! Tumapog ka matan ditoy! Apay nana. Ay, naiparsyak ti danom ti baybay iti bibig ko! Kat, naapgad! Dahil niya? Sana sigod ang naapgad ti danom ti baybay! Ang apay ngay ang naapgad matan ti danom! Nana, saan nga tadagiti sinako nga asin ti makagapo? No apay anak gad ti baybay? Ay, panagkunak kagwan! Ay, Limyang! Ipakamo tayo daytoy kadagiti daddo mapay akalugaran tayo! Una na, ipakamo mo't adagos daytoy kini anuyong! Gapo kadagiti sinako nga asin, anay bukbok iti baybay, ubing, nagbalinan anaapgad ti danom ti baybay. No sa dino ti ayan tinasamit, isumat ti ayan dagiti kuton. Nga iso tinangkagat iti higante, ani ang ngalo. Ditan tinagibusan tinapintas asarsarita tayo, ngayon surat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.